הייבן אן שבת דף פ"ה עמוד ב' בסייעתא דשמיא, מיר הייבן אן אין פ"ה עמוד א' די לעצטע פיר שורות. מיר האבן געהאט געלערנט ביי די משנה אז ס'דא אזא זאך אז מ'קען מאכן א אריגה שהיא ששה על ששה טפחים און איינזייען פינף מיני זרעים און זאל נישט זיין קיין כלאים, ד' אויף אלע רוחות האריגה און אחת באמצע. קומט די גמרא און ברענגט א מחלוקת רב מיט שמואל ביי וועלכע אופן רעדט זיך אונזער משנה. אמר רב, רב האט געזאגט, אריגה בחורבה שננו, מיר רעדן דא פון א אריגה וואס איז נישטא ארום דעם אנדערע אריגות, ס'איז ריין פון אריגות ארום און ארום. פרעגט די גמרא, פארוואס דארף מען רעדן דווקא ביי אזא סארט אופן אז ס'איז נישטא ארום דעם אריגות? ווייל לכאורה האט די גמרא נישט געוואלט לערנען אז ס'איז דא לעבן דעם נאך אריגות, ווייל דעמאלטס איז זיך יא מתערבב אריגה מיט אריגה, ווייל די אריגה לעבן דעם, אויב ס'עט זיין א מרחק איינע לעבן צווייטן נאר פון די גבולות האריגה, איז דאס סך הכל צוויי טפחים, און מיר ווייסן דאך אז שיעור יניקה פון יעדן זייט דארף זיין טפח ומחצה, צוזאמען דארף זיין דריי. איז ממילא האט די גמרא לכאורה נישט געוואלט לערנען, רב וואלט נישט געוואלט לערנען אז מען רעדט פון אריגה בין האריגות, נאר מען רעדט פון אריגה בחורבה שננו, ווייל נישט מישט זיך עס אויס. פרעגט אויף דעם די גמרא, מען קען יא רעדן אויף א ציור אזוי ווי רש"י ברענגט אראפ פון ניין אריגות און זאל נישט שטערן איינס צום צווייטן. פרעגט די גמרא והא איכא מקום קרנות, מען קען נאר מאכן אזא סארט אריגה פון ניין אריגות ארומגענומען און ס'איז דא גענוג א מרחק ווי רש"י'ס ציור איז דא אויפן פלאץ. ענפערט די גמרא אמרי בי רב משמיה דרב בממלא את הקרנות. ס'רעדט זיך דא דער ציור ווי רש"י ברענגט אראפ אז ס'איז ביזן סוף געמאכט די צוויי שורות, און ווי די ראשונים זענען דא מסביר, די אחרונים זענען דא מסביר אין רש"י, אז ס'איז נישט ממש מדוקדק דער ציור אז נאר פון צוויי זייטן איז אנגעפילט פון אינגאנצן מקצה לקצה, און אין די אנדערע איז נאר צוויי פינטעלעך, אזוי ווי מיר זעען, נאר ס'איז נאך צוויי פון ביידע זייטן וואס איז נישט ממש ביזן סוף. על כל פנים איז רב רעדט אז ס'איז יא בממלא הקרנות במילא קען מען נישט רעדן פון אריגה בין האריגות. פרעגט די גמרא וליזרע מאבראי זאל ער יא איינזייען און ס'זאל זיין און רעדן פון אריגות בין האריגות ולא למלא מגואי און נישט אנפילן די קרנות, וואס דארפסטו זיך דוחק זיין אז מען רעדט פון אריגה בחורבה, מען קען דאך רעדן פון אריגה בין האריגות און זיי נישט ממלא די קרנות, אזוי פרעגט די גמרא, ענפערט די גמרא, גזירה שמא ימלא את הקרנות, רב איז חושש און גוזר אז אפשר וועט ער בטעות אנפילן. קומט די גמרא און פרעגט, אפילו אף על פי כן, לאמיר זאגן אז ער האט אנגעפילט א אריגה האמצעית, לכאורה נישטא קיין שום פראבלעם צו איינזייען לעבן דעם א אריגה, ווייל ס'איז דא א דין ראש תור, דאס מיינט למשל אויב איך האב א פארקעסטלדיגע פעלד, און לעבן דעם מאך איך א אנדערע פעלד פון א אנדערע מין זרע, וואס איז ממש איינע לעבן צווייטן, אבער ס'איז א געוויסע צורה משולש, משולש אזוי ווי רש"י ברענגט אראפ דעם ציור, וואס דאס הייסט ראש תור, וואס ווען איך קוק פון אויבן זעה איך קלאר אז ס'איז צוויי עקסטערע זאכן, איז אויב ס'איז ניכר אז ס'איז צוויי עקסטערע זאכן איז נישטא קיין שום פראבלעם, איז אויב אזוי אויכעט ביי אונז, אפילו איך זיי איין די אריגה אינגאנצן, קען איך דאך רעכענען די מין וואס איך גיי ווייטער אזוי ווי א ראש תור און זאל יא זיין בסדר, אזוי ווי מיר האבן געלערנט. פרעגט די גמרא ולא יהא אלא ראש תור ירק, מי לא תנן היה ראש תור ירק נכנס לתוך שדה אחר מותר מפני שנראה כסוף שדה, אז ס'גייט א צווייטע פעלד. ענפערט די גמרא אין ראש תור באריגה, די היתר פון ראש תור איז דא נאר ביי א פעלד און נישט ביי אריגות. וואס איז שורות, ס'איז קורצע שורות, נישט קיין גרויסע פעלדער וואס איז ניכר. ביז דא האט רב געלערנט, שמואל אמר, שמואל לערנט אנדערש, ערוגה בין הערוגות שנינו, ער לערנט יא אז מ'רעדט דא פון ערוגה וואס איז דא ארום דעם נאך ערוגות. איי והא קא מתערבבא בהדדי, ס'ווערט דאך דא צאמגעמישט, און במילא קען דאס זיין א פראבלעם פון כלאים. ענפערט די גמרא בנוטה שורה לכאן ושורה לכאן, אזוי ווי האבן געזען אין עמוד א' די ציור פון רש"י פון די ניין ערוגות. אמר עולא, בעו במערבא, אין ארץ ישראל האט מען געהאט א שאלה, וואס וועט זיין הפקיע תלם אחד על פני כולה מהו, ער האט חורש געווען א גאנצער תלם, זאגט רש"י, אדער ער האט גענומען דער מין האמצעי און געמאכט פון דעם איין תלם מקצה לקצה, אדער ער האט צוגעלייגט פון איינע פון די זייטן א נייע מין שישי מקצה לקצה. איז די שאלה איז צו די זאך וואס ער יעצט בעצם מחבר מקצה לקצה איז מבטל די אלע שורות דער היתר פון די פינף זרעים אדער נישט. ברענגט די גמרא א מחלוקת, אמר רב ששת, בא ערבוב וביטל את השורה, ס'איז געווארן מבוטל און ס'איז נישטא קיין היתר. רב אסי אמר אין עירובו מבטל את השורה. קומט די גמרא און פרעגט א קשיא, איתיביה רבינא לרב אשי, הנוטע, איינער פלאנצט איין שתי שורות של קישואים, לעבן דעם שתי שורות של דלועים, לעבן דעם שתי שורות של קישואים, און לעבן דעם שתי שורות של פלפל המצרי, איז דער דין אז ס'איז מותר, ווייל ס'איז ניכר, צוויי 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 איז ניכר, איז אפילו אז ס'איז איין לעבן צווייטן איז נישטא קיין פראבלעם. אבער אויב שורה אחת של קישואים, ושורה אחת של דלועים, ושורה אחת של פלפל המצרי, אסור. איז דאך א קשיא אויף רב אסי, דא זעהסטו אז ברגע וואס ס'איז שורה איז ווערט עס יא מבוטל, און רב אסי האט געזאגט אז ס'ווערט נישט מבוטל. ענפערט די גמרא שאני הכא דאיכא שרכא, וואס הייסט? די דלועים קישואים פלפל המצרי דאס איז אזעלכע גרויסע ענפים, זמורות, גרויסע בלעטער, במילא ביי אזא סארט אופן איז טאקע דא א ערבוביא, אבער ביי סתם א שורה איז נישטא קיין פראבלעם, אזוי וועט רב אסי ענפערן. זאגט די גמרא נאך א זאך, אמר רב כהנא אמר רבי יוחנן, הרוצה למלאות כל גינתו, ער וויל נעמען דעם גאנצן גינה און מאכן ירק פון כל מיני סארטן זרעים, עושה ערוגה של ששה על ששה, נעמט ער און ער מאכט דעם גאנצן פעלד ערוגות פון זעקס אויף זעקס טפחים, און ער מאכט אזוי, אין די ערוגה פון די זעקס טפחים, עוגל בה חמשה, מאכט ער א עיגול פון זעקס, דעמאלטס ממלא קרנותיה כל מה שירצה, אינמיטן מאכט ער א עיגול פון פינף, און די זייטן וואס איז דא א האלבע טפח א האלבע טפח אין אלע פיר זייטן מאכט ער נאך פיר מיני זרעים, צוזאמען האב איך פינף, און אין די ווינקלען לאזט ער ליידיג, און אזוי מאכט ער די גאנצע פעלד די ערוגות. פרעגט די גמרא, והא איכא דביני וביני, לפי דעם וואס דו זאגסט איז ארום יעדע ערוגה ווייסט מען דאך איז דא גבולות, אויב ס'איז דא גבולות קומט אויס אז ס'איז נישט כל גינתו איז אלעס מיני זרעים, ווייל ס'איז דאך דא א רווח דביני וביני. ענפערט די גמרא, אמרי דבי רבי ינאי במרחיב בין הביניים, מ'רעדט דא טאקע אז ס'איז דא די גבולות זענען ליידיג, אבער וואס מיינט רבי יוחנן צו זאגן כל גינתו? רוב גינתו, ס'מיינט נישט טאקע די גאנצע גינה. אזוי האט דבי רבי ינאי געענפערט. רב אשי אמר אז מ'רעדט דא האט יא איינגעזייט אויף די גבולות, נאר ס'איז דא א אופן וואס מ'קען אפילו אויף די גבולות קען ער יא. ווי אזוי? אם היו זרועין די ערוגה לאמיר זאגן בצורה פון א שתי, זורען ביי די גבולות ערב, אדער פארקערט אויב ס'איז געווען ערב זורען שתי, ביי אזא סארט אופן אז ס'איז ניכר איז מותר. פרעגט די גמרא יעצט א קשיא, מיר האבן יעצט געזאגט אז מ'קען מיט א ערוגה וואס איז בעצם עגולה, ביי אזא אופן וועט מען מעגן מאכן חמשה מיני זרעים אין די גאנצע פעלד נאך מיני זרעים. איתיביה רבינא לרב אשי, עבודת ירק בירק, די הרחקה וואס ס'דארף זיין צווישן איין מין מיט א אנדער מין בירק אחר שישה טפחים, ורואין אותו כטבלא מרובעת, זעה איך פון דעם כטבלא הוא דשרי, נאר אויב ס'מרובע נאר דעמאלטס קען איך איינזייען כל מיני זרעים, אבער הא לאו הכי דאס מיינט למשל אז ס'קיילעכדיג איז אסור. ענפערט די גמרא התם לאקולי כוליה אחינא, דער רמז איז אריין אז עגולה קען מען אויכעט מאכן חמשה מיני זרעים, נאר לגבי וואס האט ער געזאגט טבלא מרובעת, ביי מרובעת איז דא נאך א קולא וואס איז נישטא ביי עיגול, וועלכע קולא איז דא ביי מרובעת? להתיר ראש תור היוצא ממנו, וואס דאס איז נאר ביי מרובעת און נישט ביי קיין עיגול. ביז דא איז דף פ"ה עמוד ב' בסייעתא דשמיא.